Arguidu inisiál FXC tama prizaun preventiva ba kazu sona mate labarik ida no sona kanek ema na'in-tolu seluk ne'ebé akontese iha segunda-feira ne'e, iha área Beto. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza julgamentu primeiru interrogatóriu hodi deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu FXC ba kazu sona mate labarik ida, inklui sona kanek ema na'in-tolu seluk, iha área Beto, munisípiu Dili. Iha audiénsia julgamentu ne'e, hafoin tribunál halo tiha identifikasaun no rona deklarasaun husi arguidu nian, tribunál deside hodi tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. No iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva hodi asegura arguidu iha prizaun no medida internamentu hodi hein relatóriu médiku nian, tanba antes ne'e tuir informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál katak arguidu ho kondisaun moras psikolojia. Nune'e parte defeza konkorda ho alegasaun husi Ministériu Públiku aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu atu asegura nia, tanba antes ne'e vítima sira baku ona arguidu. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu deklara kona-ba ninia identidade no iha buat balun ba arguidu labele hatán. Ikus mai iha despaxu tribunál nian deside aplika medida koasaun prizaun preventiva hodi hein prosesu investigasaun, tanba arguidu sona mate labarik ida, inklui sona kanek ema na'in-tolu seluk. No arguidu FXC lori ba tribunál Ministériu Públiku halo promosaun ba krime tolu, hanesan krime omisídiu agravadu, tentativa no krime arma branka. Iha audiénsia dahuluk ne'e prezide husi juís turnu estajiadu Marcolino dos Santos, enkuantu Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Luis Hernani Rangel, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku José da Silva. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.